Kenguuto Nzerena mukama wa piki naagira ngu atuhaire Tofias hamwe n'omushaija we Tom Ashaba ku baamuhikiriire nikwo kwikirizana nabo kuguma nibamushashura buri kwezi beitu akagwerwa akagwe ku yaahikire omu maka gaabo akashanga baburize amaisho. Niyo yaabaire neempeereza entaasya, omushaija omushaija Ashaba Tom n'omukazi we Atuhaire Topias bakaija bansaba piki yangye ngu nibaya kugitwara bagume banyanjurire, ku baagiire kugyenda tibangambira baagiiba. Mbwenu hati nkaronda baabura, mbwenu hati ku nshobeirwe naaza omu bakama, omu bakama ku baaherize bampa obuyambi bangira ngu nze omu b'amahurire bandondere abantu abo ku baraababone babakwate. Adriano Tibetiisa ori Chairman LC1 naagira ngu omukaikuru akamuhikiirira nawe nikwo kumuhandiikira ebaruha ey'okumutwara aha pooriisi. Then akampikaho nangambira ngu Tom n'omukazi we baibire piki. Namuheereza ebara kuza kugironda. Twahikirira abatuura hamwe n'Abakristaayo abarikushomera aha kanisa ei omukazi yaabaire naashomesa eya Rushayo Church of Uganda kandi twashanga nabo nibakira ngu bakagyenda n'esente zaabo kandi nabo bariyo nibabaronda. Ebyo ahabw'okuba n'egi shaaha tikumanya n'ahu ari, esimu noogiteera terwa. Gashakwa Juliet Kyarisiima.